פרייטאג צו נאכטס, ירושלים עיר הקודש, דאס ווירבלדיגע שטאט שיינט און לייכט מיט א דערהויבענע לעכטיגקייט, די פילע געשטופטע געסעלעך וואס זענען א גאנצע וואך פארנומען און אנגעלייגט כמעט יעדע שעה פון דעם טאג מיט טויזנטע מענער, פרויען און קינדער, איז אט יעצט איינגעהילט אין א שטימונג פון קדושה און מנוחה. שבת קודש! אידן פון אלע שיכטן און קרייזן, אנגעטון מיט פארשידנארטיגע שבת'דיגע מלבישים, שפאנען צווישן די שמאלע געסעלעך, פון אלע זייטן שטראמען זיי, יעדער אויפן וועג צו זיין שול. די בא'חנ'טע יונגעלעך, וואס דורכן וואך שפרינגען זיי ארום אין די ירושלימ'ע הויפעלעך, צווישן די שטיינערנע שמאלע ווענט, זענען יעצט אלע אנגעטון מיט בגדי שבת, און גייען אינאיינעם מיט זייערע טאטעס דאווענען קבלת שבת. די שענסטע צייט אין ירושלים פאר פרעמדער באזוכער איז טאקע פרייטאג צונאכטס. אזא בילד קען מען נישט טרעפן אין קיין שום אנדערע פלאץ אין די גאנצע וועלט. צווישן אלע שפאצירן זיך רואיג אין די גאסן א גרופע אמעריקאנע יונגעלייט וועלכע זענען געקומען קיין ארץ ישראל זיך אויסצובעטן ביי די קברי צדיקים. יעצט נוצן זיי אויס די געלעגנהייט זיך אומצוקוקן און אריינצואטעמען די שיינע הערליכע שבת'דיגע אטמאספער. אה, קוק ווי רואיג די גאסן זענען, אפילו אין די לופט שפירט מען דעם שבת. יא, ריכטיג, איך מיין אז אז אונזער גאנצע נסיעה האט זיך שוין געלוינט נאר דאס אלעס צוצוקוקן. מען זעט דא טאקע אידן פון יעדע עלטער, יעדער פון א אנדערע קרייז, אנדערע בתי מדרשים, פארשידנארטיגע מלבישים, יעדער מיט זיינע מנהגים, אבער אלע האבן די זעלבע ציל, יעדער גייט אין שול מקבל זיין דעם הייליגן גאסט. אויפן וועג אהיים פון בית מדרש זענען די גרופע חברים נאכאמאל אדורך די געסעלעך מיט אפענע אויערן. אינדרויסן איז שטיל, קיינער דרייט זיך נישט יעצט איבריג אין גאס, און פון די פענסטערס פון אלע געביידעס קומען ארויס הערליכע געזאנגען. אידן זינגען מיט ברען שירות ותשבחות פארן מלך מלכי המלכים, יעדער מיט זיין הברה, יעדער מיט זיין אויסשפראך, און יעדער מיט אן אנדערע ניגון. פון איין פענסטער הערט זיך ארויס א ווארעמע שלום עליכם. זיין שכן ווידער זינגט א הארציגע כל מקדש. און א דריטער צעפלאמט זיך אויף קה ריבון. ווידער הערט זיך א ספרדישע געדרייטע דרור יקרא. קינדערישע הערליכע קולעכלעך זינגען מיט מיט זייער טאטן, שרייטשע אידעלעך גוט שבת. און פון אלע טירן קומען ארויס פיינע באטעמטע ריחות פון די געשמאקע מאכלי שבת. אזוי שפאצירט די גרופע פון איין גאס צום צווייטן מיט גרויס הנאה. פלוצלינג ביי איינע פון די פענסטערס שטעלט זיך איינער פון די גרופע אפ. און ער וויל זיך נישט אוועקרירן פון ארט. זיין אויגן ווערן פארגלייזט, מען זעט אויף זיין געזיכט ווי זיינע געדאנקען פליען אוועק צו גאר א ווייטן ארט. שלמה, ס'איז א שאד אונזער צייט, לאמיר ווייטער גיין. יא, מיר ווילן נאך אנקומען באצייטנס צום רבינ'ס טיש, שלמה, נו, וואו ביסטו געגאנגען? האלא חברה, זעהטס נישט? שלמה באמערקט ניטאמאל ווי ער רעדט צו אים. שלמה! וואס גייט פאר מיט דיר? ביסט בסדר? האסט עפעס פארגעסן אין שול שלמה? לאזט מיר אפ! לאזט מיר אפ! טוט מיר א טובה! מיינע געדאנקען זענען בכלל נישט דא! זיי זענען ווייט ווייט! דאס זעען מיר אויך, אבער. איך קען זיך פון דא נישט אוועקרירן! איך קען נישט! וואס זעסטו וואס מיר באמערקן נישט, הא? איך הער! איך הער דעם ניגון! יא, ניגון, ס'קומט דאך דא ארויס פון דעם בית מדרש'ל דא ביי דער זייט. דער ניגון דערמאנט מיר זכרונות. דער ניגון טוט אויפוועקן אין מיין מח לאנג פארגעסענע צייטן. איך גיי. די חברים קוקן זיך אן מיט פרעגנדיגע בליקן. זיי קענען זייער חבר שלמה אלס א שטילע באזעסענע מענטש. איז וואס האט אים דא אזוי איבערגענומען אז ער לויפט מיט אזא מין בהלה אין שול אריין? חברה לאמיר מיטגיין מיט אים, לאמיר זען פארוואס ער איז געווארן אזוי איבערגענומען. קוק אן שלמה, ס'גיסט זיך פון זיינע אויגן טייכן טרערן, דער איז דאך אזוי מין איבערגענומען. ס'קוקט אויס ווי ער האט זיך דערמאנט אלטע זכרונות. גוט שבת, גוט שבת. אה, גוט שבת, גוט שבת, ר' קלמן, גוט שבת. גוט שבת, גוט שבת. מנחם, טאטי גייט שוין אהיים! קום שנעל! טאטי, איך גיי קענען מיטקומען צו די שלום זכר היינט ביינאכט? מיר זעהן שפעטער, שפעטער, בסדר? דער שמש זאגט אז ווער ס'העלפט אים מסדר זיין אלע ספרים וועט באקומען דריי candies. אה, קום שנעל, לאמיר עס מאכן געשיקט. א ווער זענען די געסט? זענען זיי שוין געווען דא בשעת'ן דאווענען? ניין ניין, איך מיין אז מ'האט זיי נישט געזען. זיי קוקן עפעס אויס צו זיין אויסלענדישער געסט. עס מוז זיין עפעס גאר גאר ערנסט אז שלמה איז אזוי איבערגענומען געווארן, קוק ער שטייט נאך אלץ צוגענאגלט צו זיין פלאץ און ער רירט זיך נישט אוועק. שלמה! האלא שלמה! יא, יא, איר דערוועקט מיר ווי פון א חלום, א חלום וואס האט זיך ווירקליך אפגעשפילט יארן צוריק. לאמיר אהיימגיין, ס'ווערט שפעט, געגאנגען. די אינגעלייט האבן זיך אהיימגעיאגט צו זייער אכסניא, און שלמה שלעפט זיך שטאטעלעך נאך אונטער זיי. זיינע חברים פארשטייען אז עפעס גאר אן אינטערעסאנטע געשיכטע וואס איז פיל מיט געפיל מוז זיך האבן אפגעשפילט אמאל אין די פארגאנגענהייט פון זייער חבר שלמה, וואס דאס האט זיך יעצט אויף עפעס א וועג אויפגעוועקט ביי אים און אים אויפגעשאקלט זיינע געפילן. זיי פארשטייען אבער אויך אז יעצט איז נישט די פאסיגע צייט אים אויסצופרעגן דערוועגן. און ווארטן אויף די געלעגנהייט ער זאל זיי דערציילן וואס אזאנס האט מיט אים פאסירט. און די געלעגנהייט האט טאקע נישט געשפעטיגט צו קומען. אינמיטן די סעודה האט זיך ר' שלמה אנגערופן, טייערע חברים, איך ווייס אז מיין פריערדיגע אויפפירונג האט ערוועקט שטארקע אינטערעסע ביי אייך, און איר האט שוין אליין פארשטאנען אז עפעס א מיסטריעזע געשיכטע שטעקט אונטער מיין פארגאנגענהייט. און איך מוז מודה זיין, ס'איז טאקע אזוי. דאס בית מדרש'ל וואו מיר האבן זיך אפגעשטעלט איז דאס בית מדרש פון די נדבורנער חסידים. די ניגון וואס זיי האבן אזוי ווארעם געזינגען אין שול האט מיר צוריקגעקערט צום ווייטן ווייטן אמאל, צו מיין אלטע היים אין וועלכע איך האב זיך אויפגעהאדעוועט און פארברענגט אזוי ווארעם און געשמאק. אה, דו ביסט דאך טאקע א אפשטאמיגער פון אייראפע. מיר זענען אלע אמעריקאנער געבוירענע. אבער דו ביסט דאך יא אריבער די שוידערליכע צווייטע וועלט מלחמה. גערעכט משה, אבער דאס וואס האט מיר אזוי באנומען איז א מעשה וואס האט זיך אנגעהויבן אפאר יאר פריער ווי די ביטערע קריג, און האט זיך ממשיך געווען אייניגע יארן נאך די מלחמה. הער צו, מיין טאטע איז געווען א ביישפיל פון א ווארעמע ערליכע חסיד אין די אלטע היים. ער פלעגט שטענדיג נאכזאגן און אטעמען מיט די הנהגה פון זיין גרויסער רבי ר' חיים מרדכי ראזענבוים זכר צדיק לברכה דער נדבורנער רבי. יעדע שטיק צייט, א שבת ראש חודש, א יום טוב, אדער ווען ס'האט אים אנגעכאפט א בענקשאפט, פלעגט ער זיך אריבערכאפן צום רעבן זיך מחזק צו זיין אין עבודת השם. און איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן יענע מיטוואך אוונט ווען מיין טאטע איז אריינגעקומען אין שטוב מיט א געוואלדיגע שמחה.